Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца со бала ди махка тӀехь ву, тӀаккха хӀинца тахана вайн кӀиран де ду-кх вайн ду. 18-гӀа март ду, 2002-гӀа. Да. ТӀаккха хӀинца хьо вовзийтахьа суна ду. Атабаев Хьасан ву со, Абу-Бакар кӀант. Муьлхачу хенара ву? 36-й ву. Шестой. А хьо винчу, ва мичахь вина? Муьлхачу? Боккхаза махка тӀехь. Хьо махка тӀехь вина. ТӀаккха, Хьасан ду, и хӀара махка тӀехь кхоллар, хьуна дуккха а хӀума хаьа, хьайна догӀу генара дуьйна, хьан хууш дерг ахь хьадийцчи, тӀаккха и чӀогӀа вайн пайдехь хир дара тхуна. Махка тӀе 1812 годехь кхуза иха а ихуш, хьийса а хьуьйсуш, кхуза охьабахка Чармой ломара хьуьйсуш хилла бу нах, масала, юьхьанца йоннаш ас хьадийцур ду ас хьо. Хьадийца, хьадийца, ша дика ду. ТӀаккха хьо хилла меттигехь сплошной, цхьа а ирзов доцуш. ТӀаккха иштта къамелаш деш Ӏаш юха ирзов даккха, кхуза юрт йилла барт хилла, буьйлабеллачу цара хьун а хьокхуш, 1828 годехь гӀишлеш йолийна кхуза. 1828 годехь. ТӀаккха 30-й годехь оцу дуьххьара йинчу гӀишлошна маса йина уьш дукха йина яц уьш, оцу чу 30-й годехь уже сплошной чу хевшина уьш. Масала, основание 1828 года йогӀу махка тӀе. Махка тӀе. Кхуза адам оцу хенахь хьадеана. Оцу хенахь хьаэхна буьйлабелла, дуккха а нах хьаэхна, гӀишлош йина, махка тӀехь хьун а хьекхна, иштта баха охьа хевшина кхуза. Хьасан, и оцу хенахь иштта оцу тайпара хьаоьхуш хилла бохуш, шайн дийцинчун цӀе а яккха, мел хан йолуш вара и ала дуй? И дийцина болу нах суна, со, суна ша дерг сайга схьадийцинарг дуьйцур ду. ТӀаккха со, ас хеттина болу нах муьлш бу аьлча, оцу ЧӀанкӀайн Сатов бохуш вара, воккха стаг вара, где-то 90 шо хилла вара. Оцу хенахь, оцу хенахь, иштта оцу хенахь. Ас цуьнга хоьттуха, 1963 ду. А, да, да, да. 63. Оцу хенахь где-то 90 шо хир долуш стаг ву и средний. Плюс-минус мел хир ду хаьа суна. ТӀаккха иштта Дуцхотера вара ЦӀацӀа бохуш. ЦӀацӀай? ЦӀацӀа. ЦӀацӀа бохуш вара и. Оцуьнан фамили дагахь. Ца я, иза ма да. ТӀаккха хӀокху эвлара вара ШаӀиб бохуш стаг. ТӀаккха мел хан хир ю СаӀид? Оцу СаӀида 75-90 шо долуш стаг вара-кх иза. И СаӀид долчу фамилия шен тӀаьхье? Фамилия яра, Абу-Бакаран ваша ву и. Абу-Бакар ваша ву до, молла Абу-Бакар ваша ву. И хьалхалера Абу-Бакар ву, и шолгӀаниг ву? ШолгӀаниг ву. ШолгӀаниг, мега ду, кхин дӀадийца. Яъни шоьтиг и цара аьлларг вайн билгал беха вайн. Иштта Лохьайкъера вара, цуьнан цӀе хӀун яра? Шихмало. Юха Дуцхотера Мутун Абу-Язид, тӀаккха важа Абу-Язид вара, ас и хеттинарш. ТӀаккха хӀокху эвлара фамилия шин суна. Йиса, йиса, Хьасан. КхидӀа дийца, кхидӀа дийца. И баккхий нах бара, кхидӀа. хеттинарг. Хьан хен дуккха а бу. ТӀаккха кхидӀа муха дийцира цара дона? ТӀаккха цара иштта хӀинца ас ма аллара, и эвлий йиллуш шайн дайша иштта хьабаьхкина кхузахь, хаа юьйцуш йийцира уггаре и дӀаяздина, и хӀуманаш Ӏалашдеш хилла верг, и ЧӀанкӀан Сатов бохуш верг вара. Цуьнан ваша Ӏабди дешар дешна хиллера, цхьацца хӀуманашна и интерес йолуш, яздина хиллера цуьнан вешо. ХӀинца и цуьнан хӀуманаш сохранить йина яц суна хьахьеха. И ша велла цуьнан тӀаьхье яц, йоӀ бен. ТӀаккха юхара эвла 1877 годехь йохийна. Ӏалбик заманахь. Ӏалбик заманахь, Ӏалбик ваьлча, сентябрь баттахь йохийнара, цӀенна дӀайохийна, оцу хенахь тевзана а, хоттанечу селлан тевзана а йохийна бохура, но уьш дукха йохийна. Дукха йохийна, хӀара йохийна. ХӀара ша ерг основной йохийна. ХӀокхузахь юха баьхкина хӀинца вайн санна генерал уьш бохуш, и арабевлла лела тӀемаш беш болу нах хьало бохуш, и хилла, хӀетахь баккхийчу наха а церан уьш дӀа ца белла, оццундела и юрт йиллайтуш ца хилла дӀа. БоӀ шарахь юха йиллина яцара юрт. И йиллар дона, и кхуза дӀабаханарш, дехар деш берш, иза а дийцахь. ТӀаккха юха баккхийчу наха юха бас бина хӀинца ворхӀалгӀа шо а ма ду вайн, тӀаккха юрт юха йиллайтуш яц вай хӀинца, баккхий нах, зударий, бераш, уьш гуттар а хӀаллакьхуьлуш ма ду, хӀунда аьлча вай хӀинца гӀалин тӀе оцу губернаторна тӀедехна цхьа гӀайгӀа бан безара вай хӀинца аьлла, бас бина цара. И бас бича хӀетахь юха и бас беш, и цига вахана белгала ваьккхина цара Чопалов-Хьаьжа бохуш стаг. Хьайна хьашт болу нах бига, тӀаккха оцу Чопалов-Хьаьжин кергало йолуш хилла Чармоев Орта бохуш волу генерал. Дуьххьара нах. Иза вуьтуш хаза, Чопалов-Хьаьжа тахана кхуза тӀаьхье ду, муьлха ю? Со ву кхин. Хьо ву, тӀаьхье ву, со ву. ТӀаккха оцунна юха цо аьлла, ша гӀур ву, и хьан кергара вара оцунна тӀе а гӀой, и эце губернаторна тӀе а гӀой, хӀара юрт юха йилла бакъо ехахьара аьлла. ТӀаккха хӀетахь хӀинца санна посташ йолуш, махка тӀера ву аьлча-м, стаг массо а хӀаллаквеш, халан зама хилла и. ТӀаккха ша божарий бигна ваьхьар вац, шех хилар дийца, цхьа ши зуда югур ю ша аьлла, шен зудайн, шен вешин зудайн йигна цо. Уьш кхоъ юха гӀаш, Ӏуьйранна, суьйранна иштта юхуш гӀалин тӀе кхаьчна уьш. ГӀалин тӀе оцу орца волчо бахана шаьш деана некъ бийцина цара. ТӀаккха и некъ бийцича, юха оцу орца кхана гӀур ду кху гӀо аьлла, юха шолгӀа дийнахь, и орца хьалха а ваьккхина, губернаторна тӀе бахана уьш. ТӀе баьхча, юха иштта принимать бина, и орца хилла паччахьан цӀарах именной тур делла стаг хилла. ТӀаккха и тур дехкина и хилча, и ваха хаза губернатор охьахууш ца хилла. Оцу хенахь. Оцу тур сий. Сий деш. Сий деш. ТӀаккха юха иштта юха хӀинца шу гӀуллакх хӀун ду дӀа, тӀаккха дийцина уже вош шу ду. Шайн юрт йохийна. Зударий, бераш хӀаллакьхуьлуш ду. ТӀаккха ваха меттиг ерг хӀинца хӀетахь ихна хилла, ГӀойда, Шела, тӀаккха Устрада, Эвла. Эвсара эхна бу болу нах, хетахь шайн цхьацца дӀаса связь йолу йолуш. ТӀаккха иштта нах хӀаллак хуьлуш бу баккхий нах, юрт йилла бакъо ло хӀара аьлла. ТӀаккха оцу губернаторо аьлла, и юрт йиллайтур яц аьлла, прочерк йина юкъа ша уже дӀа аьлла. ТӀаккха юха оцу орца аьлла, хӀокху Шопаловскийца хӀун дан деза тӀаккха нахана, кхечахьа юрт йилла меттиг елла, цхьана цхьа чу ца дезначу ма хӀаллакьхуьлуш ву уьш аьлла. Орце хаьттина оцу губернатор, военный губернатор хилла боху. Хьуна хӀун хета аьлла. Хьан гергара нах бу боху ахь хӀорш. ТӀаккха хьуна хӀун хета аьлла, шена дерриг юрт юхайиллайта ма лаьара. ТӀаккха и юрт юхайуьйлуш хилча, делахь ахь иштта хьуна лаарна ша юрт юхайиллайтур ю, кхо хӀума кхо тӀелаца хьо баьхкинчу хӀокху стага. ХӀун лаца деза? Кхузара инженерш бина, по плану и юрт разбивка яйтахь. Некъаш, кварталаш къастош. И меттиг шен-шен хилла юй бохуш, къийсан ца къийсайча. ШолгӀа и инженерш безвредимые дӀа а дигна, Ӏалашбина хьа а балор белахь. КхоалгӀаниг спискаш йина, оцу спискайца, шениг хьалхай, тӀаьхьай ца бохуш, спискайца дӀа а екъур елахь. И меттиг. ТӀаккха и башмаш. Юха хӀокху Чопаловхьалш. И тӀе лаьцна, юха оцунна тӀехь барт хилла, юха хӀокхо аьлла, и инженерш балгӀун ван, уьш дӀакхето, царна юург-мерг ян, хӀу гӀала эхна везаш, ахь шена цхьа кехат лохьара, хьала ваха ваха бакъо хӀинца йолу пропуск ю-кх. Е, е, е. ТӀаккха и елла оцу губернатора. Шен мухӀар тӀе а тоьхна. ТӀаккха и юха вахана, юха ваха хьала а веана оцу нахе дийцина цо, и хилла болу барт иштта бу аьлла. И нах реза а хилла, юха фургон а эцна, балхана юха и инженерш балийна. А цара йина ю хӀара хӀинца йина йолу разбивка махка тӀе. ТӀаккха и инженерш кхаба а кхаьбна, Ӏалашбина, юха дӀа а бигна. ТӀаккха спискай санна, оцо ма-аллара, юха екъа хьабогӀуш, наха юха барт бина, оцу шен вешийнай, шенай оцу Чопаловна шишша беш, тӀаккха очерт тӀекхаччалц ца Ӏаш, хьо хиллачу меттехь йиъ беш схьаэца аьлла. И йиъ беш хӀинца Хожа-Ахьмад-чохь верг, цунна дехьа лахагара шиъ уьш йиъ ю, йиъ беш. Мичахь ю хууш ю уьш. Иштта юха метта хӀоттаван йолайна махка тӀе. Мегар ду, Хьасан, дика дийцира. И хӀинца и чармой олу-кх вай, чармой, и тайпа баккхийчара хьан муха даьлла, оцунна лаьцна иштта цигара дуьйна хьан волу ваха жима хьайна хууш дерг дийцахь? Чармой хьабовлар хӀума иза, оцу баккхийчу нахе 63-й годехь, 4-й годехь со ломахь накхаршца хилла ву. Цига баккхий нах бала бора, субботникашка, цхьана денна, шина денна, кхаа денна. Аса царна юкъехь иштта ас дуьйхьа хьалха цӀе яьхна йолу и сатов, кхенберш, и баккхий нах бара. Аса цара юха цхьаьнга хоттуш, вукхуьнга хоттуш дийцича, Чармой, Макаж, ЖагӀай кхо ваша хилла бохура цара. ТӀаккха и кхо ваша хилла, цхьа ваша кхуза хьула хьен реза а ца хилла, юха кӀегар хьула, ваша бохучу метте юха кӀегар вахана. Муьлха хаьий вай? ЖагӀа бохуш. ЖагӀа юха, хӀа, ма. Чармой, маказ кхузахь сецна. И Маказ юрт йиллина Маказ вочу. ТӀаккха хӀинца болуш бу кхуза? Бу, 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 хӀа, бу, хӀа. И Чармочу хӀара Чармой ламаз схьалаьцна, иза меттахь юрт йиллина. Оцу нехан цӀе Чермо тайпа аьлла, Макажо аьлла, а важа ЖагӀа. КӀегар вахана, нахе дуьйцуш хезаш ду, хьо Шуьйта районехь ду, Итам-Кхаьллахь ду, ЖагӀа юрт бохуш юрт хилла, эццехь дерг и суна истори ца хаьа. Кхин цхьа ма дара ду, цхьа Черми, Черма а хилла, иза цхьа дуьйцуш, и оцунна дерг хӀума хар. Иза тӀекхоьллина хӀума ду, иза дер, дер, дер. Бакъ доцу хӀума. Бакъ доцу ду. Бакъ доцу. Мегар ду, иза дӀадаьлла. Бакъ доцу. Мегар ду. ХӀинца кхин цхьа ма ду. Ара, хьасай. И Ӏаьрбикан заманахь хьалха дона, хӀокхузахь дона, Мансур, Шех Мансур тӀемаш беш хилла, Шемал зама а хилла, иштта оцу агӀор дона, хӀо юьртара иштта дона, дакъалоцуш баккхийчара бара олуш, Ӏаьрбикан заман хууш ду, масала, оцу Мансур заманахь, иштта юьртара Чермой дакъалоцуш бу олуш хезий? Ца хезна. Ца хезна. А Шемал заманахь, Шемал тӀом, Кавказский тӀом бу, оцу хенахь баккхийнаш кхузахь иштта олуш ца хезна. Хилла, хӀетахь баккхийнах оцу, цуьнан наиб олуш хилла, хӀетахь генерал санна стаг. Ну, вола, вола. И хилла кхуза, Эвлара а волуш, Сараве йолу, милцо гӀеран, дайша а волуш хилла. Церан дайша хилла. Хилла. А цӀе ца хаьа вайн? ЦӀе ца хаьа суна. Ца хаьа. ЦӀе йисте. А церан дона и хуур йолуш цхьа а вуй церан? Деллахь суна оцунах дерг хаьтташ бен хуур дац, а церан. А церан тӀаьхье дона, и хӀо агӀор мичахь Ӏаш бу, и а буьйцуш берш, мила ву? Буьйцуш берш хӀокхузара, Майрсула Солта боху, и оццул цӀе хаа мегаш верг, вуно йолу Свет Хьамзат ву хьуна. Ну, Свет Хьамзат вуй? Мегар ду, хоттур ду со. Дика ду тӀаккха. Хьалла, оццул тӀаьхьера бераш бу. Оцу, душманаш. Уьш бераш, сара. Сара, фамилия, сара. Майсулта, иза ву. Уьш асер бу, масала, меттехь уьш. ТӀаьхье мичахь хилла? Хай, тӀаьхье ваха. Хьалха чохь вогӀу аса вуьйцуш волу и, ну, хӀун яра цуьнан цӀе ванах? КӀентий тӀеман Жабраил бохуш ву, вара цуьнан. Фамилия Саралиев ю? Е. Саралиев. Мегар ду, мегар ду. Хьалла, кхин цхьа хӀума ду. ТӀаккха хӀара Ӏаьрбиг заманахь а дона, дакъалоцуш кхузахь хилларш дона, уьш багарбора дона, баккхийчара уьш, цӀераш яхарий кхузахь, Ӏаьрбиг заманахь дона, цуьнца тӀам лелла бохуш дона. Йохар цара цӀераш пхиъ-ялх стаг вуьйцуш вара цара. Вара. Главный верг. Хьалла суна оцу лахьа, хӀой, муьлш бу уьш дона. Абу Язид денда хилла бохуш цхьа хӀума дара, цуьнан дерг хӀума хаьа? ТагӀай бохуш хилла бу, ТагӀай бохуш хилла. До, дӀадуьгуш до, керка ду а дона, байинчарна юкъахь ву боху иза а цхьаъ ду. Уьш хилла, тӀаккха уьш иштта хилла, тӀаккха и Чармо юха охьа бохуш болу, церан династи гаьнна охьа ю, масала. Чармой кӀант Чимур хилла, цуьнан кӀант Мамуш хилла. Бага бе, бага бе. Цуьнан кӀант Мамакхай хилла. Мамакхайн кӀант Чимур хилла. Чимур кӀант Асай хилла. Асайн кӀант ГӀарчар хилла. Иштта охьа, ворхӀ дега охьа кхочуш. Хачар бора? ГӀарчаха. ГӀарчаха хилла. А цул тӀаьхьа иштта дӀа беа уьш бу буй? Цул тӀаьхьа оцу ГӀарчахана виъ кӀант хилла. ГӀарчахана. Виъ кӀант. Оцу виъ кӀантах хьадаьлла ду, иза махкахь тӀехь долу диъ тайпа. Ткъа уьш ала хада. ТӀаккха бетарш ханна, бетар некъий, ами некъий. Бетарш ханна некъий кхо ду. Ду, шу ду. Аммай некъий а бу, дигин некъий а бу, кӀорней некъий а бу. Бу. Диъ тайпа. ТӀаккха церан оцу веа вешин ши чу хилла, пхоьалгӀа. Буга. Буга. Бугайн некъий бу, НогӀмирзан юьртахь берш. ХӀа, до, да. НогӀмирзан юьртахь хилла со. НогӀмирзан юьртахь берш. Бугайн некъий бу. Бугайн. Шайна ца хууш, ас меттийттар ю хьуна, ас эри хьалхе. Юй? Я. И ца хууш, ахь шайна чӀогӀа гӀуллакх дина бохуш. Лаудаев Умалт хилла церан со фатира. Лаудаев Умалт бохуш ву, кхунах Чермой ву ша олуш ву и, оцу церан некъий хилла хир ву-кх ша, Чермой ву, аьлла, цо сацам яздина а ю. Ва, цо яздина а ю. ТӀаккха кхин цхьа а ду, хьасай, тӀаккха вайша кхин дӀадуьйцуш вара ду. ТӀаккха и хӀо юьртахь ду, и Ӏаьрбиг заманахь, гӀаттамехь, цхьа цӀеш йохуш, кхузара Ӏабдул-Хьаьжа аьлла ву, Тевзанара Лорс-Хьаьжа аьлла ву. И хӀо махка тӀера Ӏабдул-Хьаьжа бохуш ву, и мила хилла те? Ца хаьа. Ца хаьа. Ца хаьа. ТӀаккха хьалла. И цул тӀаьхьа, вай и зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, Дала айса Кунта-Хьаьжа зама юкъа хӀуллакх дона иштта. ХӀинца оцу хенахь дона, хӀо юьртара дона, иштта Ӏелам нах дона, кхин дӀа Ӏуьйруш, Ӏелам нах дона, иштта моллаш, къедий, иштта дешна дона, кӀорге дешна, цхьацца дона, дакъанаш долуш бу бохуш дона, иштта цӀераш яхана, иза а лаьа суна. Оцунах дерг хьуна суна цӀенаг галваьлла суна нисна цига дерг бен. ХӀа, хьалла хӀинца хӀара оцу кешнашкахь дона, каш ду цуьнан, ракъ къубба санна хӀума а ю, хӀара, Молла Мухьаммад волуш волу. Молла Мухьаммад ву цигахь дона. ТӀаккха важа дона хӀара а ву, Юсуп-Хьаьжи ву. Юсуп-Хьаьжи ву. ТӀаккха Юсуп-Хьаьжи волуш. Иза Юсуп-Хьаьжи ву, Молла Мухьаммад ву. ТӀаккха хӀинца, тӀаккха и шиъ воцург кхин дона олуш хезий хьуна? И шиъ бен суна олуш хезна вац, и Молла Мухьаммад Чермо вац. Хаьа суна. ТӀаккха и кхуза моллайна, валайна стаг хилла и, масала, хӀинца оцунна тӀе харцахьара цхьа цӀераш техкина ю, цо дехар а дина, меттиг яьккхина йиллина ю бохуш, оцу даккха гӀерташ бу нах. ХӀа, иза ма цу, иза нах белахь дона. Иза молла лелош хилла кхузахь дона иза. Иза нахам хӀун дуьйцур ду дона, дуьйцур ду. И дийцайташ ду, масала, цхьацца нах. Ду. Дуьйцур. Юха хӀокху шуна иза вайша юкъа ваьллачара, хӀокху мила вайша, Сайд-Хьамзате киншкан тӀетохайтина. Пленный валийначу гӀазкхичо йина ю хӀара, и махка развилка аьлла. Оцу наха тӀетохайтина цига? Цхьана сова тохайтина. Тохайтина. Юха и киншка еш, оццахь иштта ю. Оццахь ю. Сайд-Хьамзате боху. И хӀунда тохна ахь оцу тӀе? Вай дика яц и хьеъча боху. Яц хьуна ахь подброшенный шпаргалка тоьхча. Цул хьан юрт муха ю хьажий? Истори хӀун ду хьажий? ТӀаккха тоха ахь. И хӀун киншка цо яздинарг оцу тӀе тоьхна дагадогӀу? А еш а ма гора? Еш а син шо яри? Ноев завет ти? Я, я, хан ю. Ю. Я, Гезгамаша бохуш ерг, я, цхьа хан ю хас сон. Мегар ду со хьожу цу тӀе дов. Мегар ду, хаса. И нах, цхьаболу нах хӀокхур хан, киншка баьхьа. Эрш яхо махка тӀе, та, та, халва аьлла. Бара, шо махка тӀе кхечу ханаш муьлха-муьлха ву, иза ац суна хӀинца. И хӀун книжка ю хьан эццаг? Лаьмнашкахь. Лаьмнашкахь эццаг, шуьгахь ю книжка муьлхаш. Абузар Айдемир сайдина. Да, еха буьйсуш ю цо, иза а язйина. Лаьмнашкахь эццаг иза, оцу Ӏарбиг заманах лаьцна иза. Эш ала тӀаьхьа йолу дела хьожуш ву вара со цуьнга. Иза ма суна, аса еш иза суна цӀераш карор ю дона. Юха дона, юха паргӀат хьожа вуш. Дика ду, да, цига иза хай яц ду. ТӀаккха хьасай, кхин цхьа хӀума а дона. ХӀинца иза ма ю. Вайн ма хаьара дона, цул тӀаьхьа дона, цхьа гражданский цӀа болчу хенахь, хӀокху шела хьайоккхуш, гӀалгӀашка хьалагӀетташ, кхузара охьадона, вай нахчий дона, шайн говраш, шайн герз санна дуьхьал белхуш, оцу заманахь хӀо ярташкара дона, гражданский цӀа болчу хенахь иштта дакъа лаьцна бохуш, цӀераш яха хууш вуй хьуна? Цига эшна нах, кхин берш дуьйцуш дара, кхин баш оццул тӀаьхьа кхиа. Тидам ца бина. Итт ца бина. ХӀунда аьлча и тӀемаш барре, Алла, кхера уьш дукха. Тенчул тӀаьхьа, 20, 30, 40 годашкахь, дукха нах ярташкара дона, молланаш буй, тӀаккха таро йолуш кулакаш буй бохуш, бохучкара, цӀераш ма баккхийчара олуш, дӀабохийна олуш хезий хьуна? Дукха бохийна хӀокхузара дӀа церан цӀераш дагахь хьан йогӀур ю, масала, Абу-Бакар хьалха хилла волу. ТӀаккха важа мила вара и? Аса цӀераш суна иза дага ца йогӀу. Мегар ду тӀаккха. Цхьа шина яц. Мегар ду. ТӀаккха, мегар ду тӀаккха. Иза кхидерг ма, иза ма хаьара суна. ХӀинца, хьасай, хьо дӀавохочу хенахь, шу дӀадохочу хенахь, мел хан хилла? 44 шарахь. 8 шо кхочуш волуш хилла. Хьасай, хьан дагадогӀу, шу дӀадохор дуй? ДӀадохор ю, иштта цӀа дахкар ю. И дийцан ду, и подетально, хӀунда аьлча шу дӀадоханчу хенахь, тхан ненан деца хилла шу уьйр ду, тхан дехошца а хилла шу ду. Ша дӀа муха дохийна, тӀаккха цигахь долу хьал юха тӀаккха иштта тӀеоьза а вай. ДӀадохо хилале, и хан хьакхочуш хилера, хӀо эвла чӀогӀа эскар уьйзира. Хаза меггерг кхечу ярташка а оьзна хилла. Буьйсанна дӀа ара ма довла. Ученеш ю бохуш, герзаш кхуьйсуш, и хилла церан нах дӀасовсош, хӀора чу буьйраш хетахь, тӀаккха суьйлий бара сагӀа деха юхуш. И суьйлий хилла кегабишникаш. ХӀора дийнахь уьйтӀа богӀуш, цхьаъ цӀа вогӀуш, тӀаккха важа вогӀуш, хьан веанарг массо а метта шу маса ву, хӀунда ду шу? Юхайоттура. Масала, сагӀа деха веанчу стеган гӀуллакх ма дац, маса ву баха. Бевзаш маса ду баха, шерший дуй баха, юхайоттуш. А стаг тӀаьхьа хилча, цо шовха веш, ца хилча, юхайоттуш. Суна юха хетахь хиллачу зам, ну, начальник кегабс дийцира, юха тӀаьхьа, хӀинца тӀаьхьа. Уьш вербовать вина, 600 соьле вара кхузахь валийна аьлла. ТӀаккха и хиллера церан нах чохь совцо. Юха некъ таба буьгу нах алера, божа йоху тевжина лакха дӀахо дӀаболу некъ буй? Эстиге жагӀа бехкан, дӀай схьа а яхийташ. ТӀаккха юха дӀадохо хан хилле, кхо де хьалха, божарий, цхьацца бахьанаш лоьхуш, чу бехкира. Чу бехкина, уьш дӀабаьхьира тӀаккха. Уьш маьждиг чу бехкира? Юха. Кхеча чу бехкира. Кхеча чу бехкира. Оха Шахидова гӀери, асер юхера. Шахидова. Чу бехкира. Чу бехкина, уьш отдельно дӀабаьхьира уьш. Уьш дуккха нах хилира, количество мел хилла ца хаьа суна. ТӀаккха юха оцу дӀадохочу дийнахь юха кхана некъ таба гӀур ду, массо а стаг хьаваьллаш аьлла, предупреждение йира. Белаш я шайн лулахо а хӀума а я, хьаэца, массо а хьавала, 15 шо кхаьчна верг хьавала аьлла. И нах схьабевлла, маьждиге охьагулбаллийтина цара, Цара оцепление йина, уьш таӀийна маьждиг чу бохкина. Уьш чу бохкинчул тӀаьхьа арабевлла шайн кийча хилла церан, массо а ураме гӀо, масийтта шайн кортарш екъа а екъна, тхоьга, например, шу дӀадуьллуш ду, 2 сахьт хан ю шуна. 2 сахьт далале а догӀур ду шаьш, кхин совгӀат хан яц шуна аьлла. ТӀаккха оцу метте хьаэца а кхин даим хьо кечвелла Ӏаш вац. Вац. ДӀаволвира тхан цхьанхьа нах. ДӀа а гулбина. ТӀаккха и судар бетташ волуш яра, уьш машенаш тӀе а хоьхкуш, тӀе а боьрзуш, дӀакхоьхьуш бара. ТӀаккха цара хӀун дина аьлча, шен-шен группа оцу машен, оцу базаристе хьалхара йолу дӀакхачо, хӀинца йолу клуб йолчу дӀахьовзалц иза дӀахӀиттийна машенаш тӀера дӀахӀиттабе, тӀехь болу божарий хьаккхий охьабохура. Шайн берг божарий. ХӀокху тӀера баьхнарш дӀо тӀе ховша бора, оцу тӀера баьхнарш шо тӀе ховша, и хила веза те цхьаьна ца хилийта, цхьаьна ца хилийта. ВорхӀ хилла, исс хилла станция хилла, и гӀалахь и нах дӀабуьгуш. ХӀунда аьлча цхьаерг Павлодаре яхийтуш, важа Джамбуле яхийтуш, важа Актюбинске яхийтуш хилла поезд. Цундела семья ца дӀакъасто. Астагфирулла. И хилла да те. Тхо дӀадуьгуш, тӀеховшийна, я ма боху, машенаш хӀоттийча, тхуна тӀера, тхо тӀехь долчу машена тӀера ван бохуш, оцу тӀера шо тӀе ховшош, шо тӀе, перегрузка, ну, машенаш, оле, и, оле, дӀасахуьйтуш. И нах юха дӀакхаьчча, иштта бара юха, и вагонаш муха яра аьлча, тӀехкен тӀехь бенаш дигна дика яра, и шен мох чекхбохуш. Ӏан тӀехь шайга поезд йолаеллачул тӀаьхьа мох чу хьовзабелла. Суна тӀе цхьа а хӀума хьарчийча, кхаьча милла бала бохкуш нах, вала деллачу везаршка ша а беш. ТӀаккха цхьа чохь гӀеххьа жима пешо яра, нагахь ши-кхо де чукхоссар станцехь, шайн дага де яьлла, оцо хӀун йохийра яра? Иштта, иштта дийнахь дика хӀара тхо Актюбинске. ТӀаккха да. Дукха Ӏийра-кх, масала. Дера, дукха Ӏийна. ТӀаккха Актюбинске дӀакхаьчначул тӀаьхьа цигахь яра де барам боцуш дрозд хьоькхуш сийлахь хан яра и. Цигахь луло а, шело а чӀогӀа хилира, хьа, оцу поездера охьа а даьхна, тхо ишкола чу дигира. Ишкола чу дигча, юха эццигара хиллера церан, дӀаса ялийна оцу времехь хьаялийна, колхозашкара церчий доьжна саларш. Тхо дига езаш йолу меттиг 6 километр яра Алверда. Оцу 6 километр йолчу шина дийнахь, шина буса саларш йихира тхо дортана, де, бара, далаза. Дийна дӀакхочуш, ца кхочуш иштта. А шу дӀадуьгуш хенахь, шу цхьаьна муьлш ду дуьгуш? Цхьаьна дуьгуш тхо, Адамов гӀара бу хӀокхузара. ТӀаккха кхечу ярташка кара а бу. ТӀаккха шун даи уьш тхуна оцу шолгӀачу бӀаьстен тӀехь баьхкира тӀе. Алгара хьабалийра уьш. Алгара хьабалийра. Уьш Алгара хьабалийра. ТӀаккха Салма, Абу-Бакар юха Асан тӀе схьавеара, и Ӏада а даьлла, бӀаьсте яьлча. Уьш кхечу хьалха балийра. Селам суна тхуна бригадир ваийтира. Ваийтира. Нахчи. ТӀаккха шу мичахь дӀанисделлера ву, дӀакхаьчча? ДӀакхаьчча и школа чу хьалха. ТӀаккха и хӀун меттиг яра? Колхоз. Колхоз яра тхан юьртан цӀе Ивановка яра. Юьртан цӀе Ивановка яра. Ивановка. Голубиновка яра. Голубиновка, уллехь хилла, хилла со ду. Со винчу Ивановка. Голубиновка. Нениш аьлла. Нениш, нен, да, цигахь бара. ТӀаккха. ХӀинца хьан нана, ши кӀант, ши, Шу ши кӀант, цхьа йоӀ. Цхьа йоӀ, шу диъ дара, дарий? Цигахь, кхин дӀадийцина цигахь муха хӀун? ТӀаккха юха иза меттигехь юха цхьаъ, шиъ, кхоъ делла, ишкола чохь даьккхина оха. ТӀаккха тхан ненан ваша вара, гӀазкхий мотт хууш вара и. Ненан ваша тӀеккха? Исраил бохуш вара. Исраил. Данчаев Исраил. Данчаев. Данчаев Вахер хилли? Вахер. Деваша вара. А, деваша, тӀаккха? ТӀаккха юха иза мотт хууш вара, юха оцо, оказывается, дуьйцуш дӀа цхьа хӀинца вайна, цхьацца цӀа лур ду, шу чу даха. ТӀаккха оцу чу дехча хаза, гӀазкхий чохь берш беха, цӀенош дац, цхьана чохь гӀазкхий хир бу, вукху чохь шу хир ду, иштта аьлла, оцу цхьацца дӀанисдитира тхо. Шийла яра хаза меггерг, масала, чу дика чу чохь цӀе яц, хӀума дац. Шийла чу ю, я хӀама, я меттиг бац. Иштта дӀа, юха нах балан бола белла, иза дӀакхаьчча, иза бохуш волу, и тхан ненан ваша шолгӀа велира, Адам бохуш волу стаг хьалха велира. Адам. Адам. ТӀаккха уьш леш уже дӀабуьйла белла, оцу бӀаьрса дукха нах белира. И 44-й год ду-кх, бӀаьрса? 44-й год. А, тӀаккха? БӀаьрса. Юха Адам, цамгар яьлла, юха Алгара, Актюбинский лоьраш балийна, оцу ишкола чу временно больница а йиллина, оцу чохь чу буьгуш, оцу чу леш дӀакхехьош, наггахь верг нисбе, юха гӀегар вогӀуш иштта. Яхкар хиха. ТӀаккха цул тӀаьхьа дона шу гӀахь цхьа юхадирзинчул тӀаьхьа кхин дӀадахар муха хилла шу? Кхин дӀадахар, вай концлагерехь схьавелча хила кхин басош нах. Ца Ӏари са хилла, дӀабалха дахана, и дезаш, жима а, воккха а. ТӀаккха Ӏаржъеллачул тӀаьхьа гуттар а хан яьлча бен, цӀа вала доцуш, яа хӀума уже керан чекхъяьлла, дан хӀума доцуш. Иштта. ХӀун белхаш бара аша беш оцу хенахь? Ӏуьйранна дукха Ӏуьйре дӀадохуш, дукха лаьгӀаш дӀадохуш. Ахар, тӀаккха оцу дуьйш долу ялта муха дара, хӀинца санна тракторш яцара, тракторш оха дара, куьйга хӀу туьйсуш дара. И тӀом дӀабоьлху хан ма ю и? Я, тӀом дӀабоьлху, юха сосош плотина яра. Оцу Ивановке или Голубиновке юкъехь яра. Эццигахь дукха нах бара, белхаш беш, жима ден лелар, эццигахь вара. И плотина хи дуй, и плотина хадаийна дӀасайхийта, и хи латтош ду, да? Хи ваха юхуш летира, хьалха йинарг йоха а йохна, и гатаина Ивановке, Голубиновке шина юьртана, шина колхозана, овощная бригадана хиш дахка. Поливной, полив олу, хиш дахка, он и дел, хилла. ТӀе хи, ялта хилла суна. Йокъа хилла хан ю хи. Шарт вал, пропуска, имама хуьлуш яцара. Яцара. Хи ца диллича. Йокъа хилар яй? Йокъа яра. Аьхкен тӀе йокъа яра. Кхин белхаш да дарий цигахь дона, иштта, шух дона, болчара дона, и. Дукха болу белхаш, даьхни дажор, тӀаккха бейнаш узуш, даярташ, белхаш бара, тӀаккха тракторш тӀехь, прицепщикаш, баккхийнаш оцу тӀехь хилар, тхо бераш, юха гуьйре хьакхача йолчу, колхозана, каллахь хӀума оцу кӀе юкъера бецаш яхана дуьгара, башха кхаьчна бен дац шех. Башха кхача дан долу. Оцу хенахь дигарш дигари? Дигар. Оцу хенахь ду, хьан хенара ду, кхуза дӀадигна долу бераш ду, уьш теш хьан хенарш буй, уьш бари цигахь? Бара уьш хӀинца бац, Эди, Адамов Эди. Адамов Эди, Адамов Султан. ТӀаккха хӀинца хӀокхузахь велла и, масала, Чимиков гӀайр вара цхьа кӀант и велла. ТӀаккха хӀинца цул тӀаьхьа цхьа шо кхаьчча хенахь вена. Мавлаев Эдельслота бохуш ву, и ма вуй. И волуш ву Эдельслот, волуш ву. ТаьӀначохь, Тувачохь. Вот. Вот, тӀаккха. И хӀинца мегар ду. ХӀинца хьалха, шу хӀинца хьан нанний, шу кхо баьррий, шу цхьаьна дарий? Цхьаьна. Шу гергарло йолуш долуш тайпана кхин барий цигахь уллехь долу? Тхан гергарло йолуш цхьа а бацара. ТӀаккха кхечанхьа ярташкара долу, муьлш бара шуьца долу? Кхечанхьа ярташкара тхоьца Нижалвай бара. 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 Макажвай бара. ТӀаккха кхин берш. Нижалвай, Макажвай, кхин бара, уьш белла, дӀабевллера. ХӀинца хӀокху махка тӀера долу, тайпана бацахь а долу, ну, чарман ду шу вуьшта, цхьа варий шуна шуьца уллехь? Тхо махка тӀера Адамов гӀар, Мусостов Завали гӀар. Мусостов Завали гӀар бара, бара. ХӀинца, и юха хӀинца, и тха дехой муьлхачу хенахь баьхкира оцу агӀор долу, цуьнан дерг хӀума хаьий хьуна? Уьш дера баьхкира 45-й годехь, где-то апрелехь ваийтира и Селам. А мичара хьабаьхкинера уьш? Алгарш хьабаьхкина. Ша хьавеара уьш, хьанийда? Ша веара. Ша веара, хӀун ду хьажа? Бригадир. Бригадир ваийтира. Ваийтира. ТӀаккха и тха денана а ду, тӀаккха и дейши, уьш ду, тӀаккха денда, уьш цигахь Алгахь хилла те уьш? Алгахь хилла уьш. 44-й года Алгахь хилла уьш? Хилла. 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 ТӀаккха юха Айма, шун денана Хьалимат, Лукъу, Курмани, уьш юха тӀаьхьа хьабалайра. ТӀаккха иштта, уьш хьалха цигахь бригадир 44-й годехь ХӀоттанечуьра Ваха бохуш верг вара. Вестана Ваха? Вестана бохуш. И дӀавахара оцу 45-й год дола деллачу хенахь, Цул тӀаьхьа дуьйна, тхан деваша веара. Шун деваша веара. Тхан дуьйна, и хьабаьхкинарш буй дуьйна, уьш хьабохучу хенахь, тхан денда Халид варий те, цуьнан хӀун? Халид вац. Оцу Алгахь велла те? Шун денда Алгахь велла, шун деваша Хьамзат цигахь велла, велли? Цигахь велла. Цигахь шун тӀедахкале белла бу уьш. Хьавеанчул тӀаьхьа шун деваша Херам соцу и цомгуш ву шен ваша чӀагӀвелла аьлла, хабар деана юха Алгахь вахар дагадогӀу. Уьш хьабахкале цига, бригадир боху. Баьхкинчул тӀаьхьа ду. Баьхкинчул тӀаьхьа и хьаста ца венера, и больницехь хилла боху. Хьамзат цигахь больницехь волуш кхуза хьабаьхкина. Баьхкина. Оцу хенахь цул хьалха денда велла. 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 ТӀаккха юха вехча, хӀара дӀавахана йоккхана ялале, и Хьамзат хилла цуьнан цӀе, и Хьамзат. Велла, и дӀа а воллина, хьавеана. Юха цига хьавеа. И хьавеана хан муьлха хилла дагайогӀу? Где-то примерно май хилла мегаш. Май ду, 44-й год. 45-й. 45-й, май 45-й год. Иштта хилла мегаш ду, и бӀаьстен тӀехь и хилар хир. Ага, бӀаьстен. Ну, и хилла май, ну, апрель, май, бӀаьстен и хилла. Апрелехь хир дац, апрель чекхбаллалц ло доккха хуьлуш хуьлуш. Вер, вер. Векто ло доцуш хан ю и май хилла мегаш ду. Мегар ду тӀаккха, Хьасан, хьо иштта андаваьллачу хенахь, ахь хӀун болх бина цигахь ду? ХӀун болх бина? Дуьххьара со лело лучу хенахь 47-й год чекхдолуш, 48-й год хьакхаьчча хьуна, ас эсий дагийна кхин болх бан со денанехь воккхун воцу дела. ТӀаккха цигахь ду, ишколе вахе, аьтту хилира я, вахе? И дуьйцур ду ас хьуна. Эсий дагош, гӀехь андавелира, тӀаккха терчий дагош вахара. ТӀаккха тракторшка балха вахара со. 54-й годехь бен со ваха, ца вахийтира. Ца вахийтира. ХӀунда аьлча, и Тысячи годами вот так вас бохуш суна, тракторшка вахала вуш со, ца вахийтуш. А цигахь дуьйна, деша а деш вахийтира, вахийтирий? Курс ехира? А, юха со дуьххьара воцуш, прицепчик. А, прицепчик вахийтира. Ага. Юха ишколе вахара, хьахайча бохуш, ишколе со чӀогӀа вахала вуш вара, 44-й, 5-й ишкола хьеха йойла. Хуьлийла даьхкира дуьйна, шу дин диса алшу. 46-й годехь уже соьга хаам бира, ну, Нахчийн дерг ишколе дахайта аьлла. Ага. Ишколе дахана тхо хьалха тетелча, тӀаккха 46-й годехь ду, тхо иттех бер вовшахкхийтира. ТӀаккха хӀинца волу Эльтамирзаев Сайди.